Ацы фӕлладуадзӕн бонты Евгений Вахтанговы номыл театры уыдзӕн спектакль «Приличные девушки» премьерӕ. Йӕ режиссер Богдан Петканин у Болгарийӕ. Цӕгат Ирыстоны йӕ фыццаг хатт не суазӕг кодтой. Ныридӕгӕн йӕ къухы бафтыд цалдӕр спектаклы сӕвӕрын. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕн систы уарзон. Ныр та театры артисттӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц премьерӕмӕ. Куыд, уый федтой нӕ уацхӕсджытӕ дӕр. Нырма уал ӕнӕ сценикон уӕлӕдарӕс ӕмӕ декорацитӕй, афтӕ Вахтанговы номыл уырыссаг театры артисттӕ цӕттӕ кӕнынц спектакль «Приличные девушки»-йы премьерӕмӕ. Спектаклы ӕвдыст цӕуы ӕртӕ хӕлар чызджыты хъысмӕт. Сӕ бӕллицты фӕдыл стыр горӕтмӕ ацыдысты. Алкӕмӕ дӕр дзы ис йӕхи нысӕнттӕ. Уыдон ӕххӕстгӕнгӕйӕ бирӕ зындзинӕдтӕ бавзӕрстой. Уырыссаг театры актрисӕ Алена Бондаренкойы хъайтар спектаклы у сӕйрагтӕй иу. Я играю одну из девушек, которые приехали. Спектаклы хъазын чызджытӕй иуы фӕлгонц. Сюжетмӕ гӕсгӕ мӕ ном у Анна. Анна у хъӕздыг бинонты чызг. Йӕ тызмӕг бинонтӕй ралыгъд ардӕм. Сфӕлдыстадон дӕсныйад уыд йе стырдӕр бӕллиц. Спектакль ӕвӕрынц Леонид Адамовы уацмысмӕ гӕсгӕ. Уӕлдай цымыдисаг та уымӕй у, ӕмӕ актертӕ сценӕйыл зардзысты, кафдзысты ӕмӕ цӕгъддзысты музыкалон инструменттыл. Актертӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц цалдӕр мӕйы. Спектаклы хореограф у специалист Сергей Никульшин, ссыдис Ростовӕй. Нӕ кӕфтытӕ рагӕй цӕттӕ кӕнӕм, ивгъуыд аз ноябрӕй абонмӕ. Профессионалон кафджытӕ не хсӕн нӕй, фӕлӕ нӕ Сергей Никульшин ахуыр кӕны профессионалты хуызӕн кафын. Спектаклы режиссер Богдан Петканин ӕрбахуыдтой Болгарийы. Цӕгат Ирыстонмӕ цыппӕрӕм хатт ссыд. Йӕ къухы бафтыд республикӕйы цӕрджытӕн уарзон цы спектакльтӕ систы «Лес», «Зануда» ӕмӕ «Любовь, несмотря ни на что», зӕгъгӕ, уыдон сӕвӕрын. Интересно, искренне надеюсь, что будет состояться. Нӕ спектакль хуымӕтӕг нӕу, ныфс мӕм ис, адӕмы зӕрдӕмӕ кӕй бацӕудзӕн. Ис нын дзы кӕфтытӕ, заргӕ дӕр дзы кӕндзыстӕм. Уымӕ гӕсгӕ та актертӕн дӕр ӕмӕ режиссерӕн дӕр сӕ куыст зындӕр у. Ныртӕккӕ артистты къорд бӕстонӕй сӕхи цӕттӕ кӕнынц премьерӕмӕ. Бирӕ йӕм нал баззад. Уымӕ гӕсгӕ актертӕ иу сахат дӕр улӕфыны рӕстӕг нӕй. Уӕдӕ сӕм фидӕны стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый дызӕрдыггаг нӕу. Пелиты Сабинӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Галина Григорян, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.